Troll, DCGB, Bareta, alas 12. DCGB, Bareta, alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB, Bareta, alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marahin aldaw sa Indocabos sa mga tugang yan na aldaw nin Martes, Pebrero 24, 2026, ini ang Bareta alas 12. Kami po sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kandara kulang mga bareta sa lado lokal, 8 lokal na gobyerno sa probinsya nin Albay nagdeklarar nin suspensyon nin face-to-face classes sa aga bilang pakisumaro sa komemorasyon kan ika-40 anibersaryo kan EDSA People Power Revolution. Mga klase sa Bicol University ipapasairarom sa asynchronous learning mode sa aga. BU West, East Asindaraga Campus asynchronous classes sa Code Pebrero 27 dahil sa gigibuhon na deep cleaning as in clearing operations. Diocese nin Legazpi pinag-ingganyaran ang publiko na makisumaro sa gigibuhon na March of Heroes para sa komemorasyon kan EDSA Revolution sa aga. Camarines Sur PNP pinaghahalat na sana ang desisyon kan PNP Bicol manungod sa estado kan posisyon ni Provincial Director Olaila matapos ang shooting incident imbuelto ang sarong PUPC sa Delgado Camarines Sur kang nakaaging aldaw. Sa lado nasyonal, LGUs siniguro ang pagsuporta sa administrasyon ni PBBM para sa paghatod nin pangangaipuhan kan mga Pilipino. Co-perpetrators ni dating President Duterte ipinahiling kan ICC prosecutors sa confirmation of charges. Pahayag kan abogado ni dating Presidente Rodrigo Duterte na si Nicholas Kaufman na pigraraot ni PBBM ang pangaran asin legasiya ni Duterte. Motorsiklo, liyave sa turismo de dapat maging kausa ning trahedya. Sa ibang nasyon, Massachusetts nagpautob nin travel ban dahil sa namamatean na snowstorm. Sa lado ning sports, Pinay tennis star Alex Ayala nakamtan ang pinibagong career high ranking. Yan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Suspendido ang face-to-face classes sa gabos na level sa mga pampubliko asin pribadong eskwelahan sa munisipalidad kan Kamalig, Libon, Rapu-Rapu, Piodoran, Daraga asin Uwas sa aga, Pebrero 25 bilang pagkomemorar sa ika-40 anibersaryo kan EDSA People Power Revolution. Sa ipinaluwas na orden kan mga ehekutibo kan mga nasabing munisipalidad, pinag-ingganyar ang gabos na estudyante asin mga pamilya na gamiton ang oras tangani maisalming sa kasaysayan ka nasyon pati na ang espiritu kan demokrasya. Aper kaini ang komemorasyon maawot na magsirbing pagirumdum nin isog pagkakasararo asin patriotism kan mga Pilipino sa pagmantinir nin demokrasya asin katalingkasan. Magigirumduman kan kasuudma ipinagsuspindiman ang face-to-face classes sa gabos na level sa mga pampubliko asin pribadong eskwelahan sa Pulangi asin Ginubatan bilang komemorasyon sa EDSA People Power Revolution. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Ipapasairarom sa online asynchronous mode ang gabos na klase sa Bicol University sa aga. Pebrero 25 bilang pakikisumaro sa komemerasyon kan ika-40 anibersaryo kan EDSA People Power Revolution. Sa ipinaluwas na anunsyo na pirmado ni BU President Baby Boy Benjamin Nebres III, maawot kaining mapakapagtaoning oras sa mga estudyante na magnilay sa importansyang pinagbusol kang revolusyon arog kang matrangkilong pagprotesta, pagkasararo asin kolektibong aksyon. Pinagtauan direktiba man kang Universidad and Humanities, Social Sciences and Communication na isabay sa indang asynchronous classes ang mga paghururon manungod sa naging papel kan EDSA sa demokratikong kaysaysayan kang nasyon.
Mientras tanto, sagod Pebrero 27 man ang asynchronous classes sa BU West, East asin Daraga Campus. Bilang pagtaong dalan sa mahingwasan na deep cleaning asin clearing operations na pinagrekomendar kang University Disaster Risk Reduction and Management Committee bilang preparasyon sa pagbubukas kan Palarong Bicol asin dahilan kan mga reports na may sightings ning halas sa loob kan campus na posibleng konektado sa pag-aalboroto kan bulkan mayon. Pinag-abisuhan ang estudyante asin iba pang stakeholders na ibitaran muna ang paglaog sa universidad poon Pebrero 25 sagkod 27 tanganing day maulang asin magpadagos ang gigibuhon na clearing operations. Papamayuhan kan Diocese nin Legazpi ang March of Heroes sa aga, Pebrero 25 bilang pangenot na aktibidad para sa komemorasyon kan ika-40 anibersaryo kan EDSA People Power Revolution. Mapuon ang pagtiripon alas 6 nin pagkaaga sa St. Agnes Academy kung sain alas 7 nin pagkaaga mamartsa ang mga partisipantes pasiring sa Albay Cathedral. Pagkatapos kaini gigibuhon ang banal na misa alas 8 nin aga sa Albay Cathedral na susundan kan commemorative program alas 9:30 nin pagkaaga sa Albay Astrodome. Pinag-ingganyaran man ang mga padi asin relihiyoso na magsulog nin kasaks asin habits mantang puting bado naman ang pinaglalaoman na sulugon kan mga lay faithful bilang simbolo nin pagkakasararo asin katrangkiluhan. Mientras tanto bilang pakikisumaro man sa pangapudan kan Catholic Bishops Conference of the Philippines pinag-anunsyo man kan diocese ang pagsasara kan chancery asin suspension nin klase sa gabos na eskwelahan na miyembro kan Catholic Educational Association of Legazpi sa bilog na probinsya nin Albay sa nasabing aldaw. Pinaglinaw kang liderato kan Camarines Sur PNP na diin na-relieve si Police Colonel Virgilio Olayla Jr. kundi tinangkasan na siya sa posisyon bilang Provincial Director kan Camarines Sur PNP. Para mientras ini sa salidahan bilang officer in charge ni Deputy Provincial Director for Administration, Police Lieutenant Colonel Santos Tagumata. Sa pahayag ni Camarines Sur PNP Information Officer, Police Captain Jane Alteza, sinabi kaining mantinido man sa giraray si Olayla sa komandasya mantang naghahalat kan masunod na direktiba hali sa Regional Office kan PNP Bicol manungod sa iyang posisyon matapos ang biglaan na pagtangkas sa posisyon. Magigirumduman na sinangatan ng kasong homicide ang tulong pulis asin tinangkas sa pwesto ang nagkapirapang opisyal matapos ang nangyaring shooting incident na nagresulta sa pagkakagadaan kang sarong person under police custody sa Delgado, Camarines Sur kang nakaaging aldaw. Nasa restrictive custody man ang tulong police personnel kan Catanduanes PNP kaibahan ang dating hepe kan Gallego PNP asin ang investigador na imbuelto sa insidente. Mientras tanto, posible pa man sa giraray na makabalik bilang Provincial Director si Olayla depende sa magiging desisyon kan PNP Bicol. 8 ang arestado mantang 34 mga badil ang nakumpiskar sa sarong simanang operasyon kan PNP Bicol katakod kan kampanya laban sa loose firearms poon kan Pebrero 16 sa God 22 ngunya na taon. Sigon sa PNP Bicol na pinamamayuhan ni Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda sa nasabing durasyon 22 na kontrabuga asin bilang buga operasyon ang pinagkondusir sa paagin nin coordinated checkpoints, intelligence-led raids asin community reporting mechanisms. Sigun kay Miranda ang lakdang parte kan mas pinahiwas na estratehiya kan mga otoridad tangani mabawasan ang gun-related crimes, mapakusog ang kaligtasan kan publiko asin masuportaran ang pagpapautob nin leyes sa pagmonitor kan circulation kan mga illegal na badil. Siyam na oras na brownout sa loob ng 4 na aldaw. Brownout sa laog ning 4 na aldaw an maeksperyensyahan kan poblasyon asin batan sa Rapu-Rapu Albay puon ngunya na aldaw Pebrero 24 sagkod 27 alas 8 sagkod alas 5 ning pagkahapon.
Sa ipinadarang surat kang National Power Corporation as in Albay Electric Cooperative Incorporated kay Rapu-Rapu Mayor Romel Galicia, dahilan ini kan vegetation line clearing na nasa laog kang ROW kan backhoe distribution line kan munisipalidad. Ngunya na aldaw sagod sa aga, mae-eksperyensyahan ang 9 na oras na brownout sa poblasyon Feeder 1 and 2, mantang sa Pebrero 26 sagod 27 naman sa Batan Feeder 1 and 2 sa nasabing munisipalidad. Abangan pa po ang ibang mga bareta sa pagbabalikan bareta alas 12. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi, tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you feed is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and share rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Sa bareta alas 12 para sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal at sinipapa. Pinanginotan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pag-turnover kan mga approval letters para sa financial assistance kan mga lokal na gobyerno sa irarom kan 2026 na national budget, maabot sa 57.872 billion pesos ang pigtagama para sa Local Government Support Fund o LGSF, kay bahan digdi ang 37 billion pesos na direktang tabang pinansyal sa mga LGU, 11 billion pesos para sa Growth Equity Fund, 8 billion pesos para sa Barangay Development Program, asin 1 billion peso para sa participatory budgeting. Sigun sa presidente, sa paagi kan mas makusog na koordinasyon kan national asin local government, mas masisiguro ang padagos na paghatod nin mga pangenot na serbisyo sa mga Pilipino. Suportado kang grupo kan digital advocates ang ipigsusulong na propwestong lay na halion ang value-added tax o VAT sa digital services.
Segun sa Digital Pinoy, maikukonsiderar na pro-consumer ang House Bill 7844 dahil makakabawas ini sa gastos kan mga internet user, freelancer, estudyante asin sa radit na negosyo. Paliwanag ni Digital Pinoy's National Campaigner Ronald Bustillo, bako na luho ang digital platforms kunding importanteng ikipahis na sa trabaho, edukasyon asin sa negosyo. Ang pagpataw ng VAT sa cloud services, online marketplaces, advertising platforms asin productivity tools, direktang nakakabawas sa dilensya kan digital workers na may pigbabayadan ng platform fees, payment charges as in foreign exchange rates. Tinawan doon kang grupo na makakatabang ang propeso para sa mas mapahiwas ang digital learning sa nasyon, mapababa ang operating costs kan online entrepreneurs, asin mapakusog ang digital economy. Kinundinar ang pahayag kan abogado ni dating Presidente Rodrigo Duterte na si Nicholas Kaufman na pigraraot sana ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang termino ni Duterte sa primerong aldaw kan confirmation of charges sa International Criminal Court o ICC kung saan igwang sarong apod sa telepono ining naresibi asin ipinag-orgulyo na maluwasinda nin mga witnesses para ratakan ang dating presidente. Sigun kay Palace Press Officer Yusek Claire Castro na ang aligasyon na ini ni Kaufman kay Presidente Marcos may kukonsiderar na sarong kalokohan. Dagdag pa ni Castro, nagarong si Kaufman ngunyan ang may helang asin bako ang kliyente kaining si Duterte dahil nalilingawan kaini na ang crime against humanity case na pigsumitir sa ICC kontra kay Duterte iyo ang 2017 pa kung saan saro pang private citizen si Marcos. Dapat world-class ang motorcycle tourism sa nasyon asin bako maging kausa ning trahedya, segun kay Senator J.V. Ejercito, Chairman kan Senate Committee on Tourism sa pagdangog kan pagpapautob ning safety standards and enforcement protocols of motorcycle tourism initiatives kasuudma. Dapat world-class ang motorcycle tourism sa bansa at hindi maging sanhi ning trahedya. Ayon kay Senator J.V. Ejercito, Chair ng Senate Committee on Tourism, sa pagdinig kan pagpapatupad ng safety standards and enforcement protocols of motorcycle tourism initiatives nitong Lunes, Pebrero 23. Sinabi kang senador na ang primerong lakdang para digdi, iyo ang world-class in discipline. Dagdag pa ni Ejercito na ang tinampo bako personal na trace track kan mga lambang rider dahil ini sarong public space. Dain ang hulugan na porke dakula ang makina mas may diretsyo sa tinampo. Nagtutubod si Ejercito na ang partnership entry kan riding committee asin gobyerno mas magiging estable para sa pagsulong ng lokal na turismo, siring man ang road safety o kaligtasan sa tinampo. Maawot ninda ang zero fatality culture sa motorcycle tourism. Suportado kan grupo kan Digital Advocates o ipinaluwas ni International Criminal Court o ICC Senior Trial Lawyer Julian Nichols ang mga co-perpetrators sa pigsasabing garadanan durante kan termino bilang alkalde kan Davao City ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sa primerong aldaw kan confirmation of charges, ipinahiling kaini ang papel ni Senador Ronald Bato de la Rosa na nagsirbing hepe kan Davao City Police kaito, mantang si Senator Christopher Bongo naging special assistant asin advisor kaito ni Duterte. Kaibahan man na pinangaranan digdi sina dating Davao Police Chief Vicente Danao, dating NBI Davao Regional Director Dante Guieran asin si Attorney Vitaliano Aguirre II. Sa document containing the charges o DCC, pigsumitir kan prosecution na ipinuluwas man kan ICC kan nakaaging mga simana kung saan sinago De La Rosa, Danao, Giran asin Aguirre pinangaranan bilang co-perpetrator sa pagplano para madagos man-neutralize ang mga kriminal sa paagi kan paggadan sa mga ini. Kaibahan man sa dokumento bilang co-perpetrators, sina dating PNP Chief Oscar Albayalde asin Isidro La Peña. Dagdag pa ni Nichols na igwang sistema na pigsusunod ka ito ni Duterte kung saan nabilog ang Davao Death Squad o DDS. Ang papel kan mga co-perpetrators, iyo ang sindaan nagbababa nin direktiba gikan kay Duterte para gibuhon ang paggagadan kan mga miyembro. Iyo ini ang kapulisan, siring man mga hitmen na nagkukondukta nin pagadan. Sa ikaduwang aldaw,
Napagdangog isusumitir kan ICC prosecutors ang nagkapirang mga detalye kan mga kasabwat ni Duterte sa ipinapautob kaining war on drugs. Nagpahayag ning kumpiyansa ang House Committee on Suffrage and Electoral Reforms na mantinidong nasa tamang dalan ang Anti-Political Dynasty Act sa tahaw kan magabat na legislative workload kan Kamara. Kasabay na digdi ang pagdangog kang komite sa apat na impeachment complaints laban kay Sara Duterte. Kan nakalihis na semana natapos kang komite ang nationwide consultations may kinaaraman sa haloy ng pigtukar na reforma. Piging ganyar naman ni Committee Chair Zia Alonto Adjong, ang malain-lain na sektor kasabay ang mga grupo kan negosyo asin mga lokal na gobyerno na magsumitir kan sa indang position papers para lalo pang magpatibay ang propwesto. Bareta sa ibang nasyon, nagpautob si Massachusetts Governor Maura Healey nin travel ban sa nagkapirang parte kan sa iyang nasasakupan na estado dahil sa namamatean na mahiwasan na pag-uran nin yelo. Sigun kay Healey, igwaman nin limit nin sakod 40 miles per hour sana ang rikas kan lunadan sa southeastern Massachusetts. Piging ganyar kaini ang mga namamanwaan na magtinir na sana sa laog kan harong dahil difficile sindang mai-rescue kapag na-stuck sa nagyayelong tinampo. Nagsaparman sa lugar, nin mahiwasan na mawaranin supply nin kuryente dahil sa pagpadagos nin paros o pagdangkuros nin paros na maabot sa 70 miles per hour. Sa bareta niya to sa lado ng sports sa Giraray, nakapagparehistro ng panibagong career high ranking si Pinay tennis star Alex Ayala. Sa ipiniluwas na world ranking kang Women's Tennis Association o WTA, nasa pang 31 pwesto na ang 20 anyos na si Ayala. Naging dakulang tabang ang pag-angat sa pwesto ni Ayala sa kampanya kaini sa WTA 1000 Dubai Tennis Championships kung saan imunabot ini sa quarterfinals. Enot nang naabot ni Ayala ang career best number 40 asin matapos ang sarong simana buminagsak ini sa number 47. Naghahanda ang unyan si Ayala sa nagkapirang mga torneo arog sa Indian Wells asin Miami Open. Mapuon ang BNP Paribas sa Indian Wells puon sa Marso 4 sa Cod 15, mantang ang Miami Open mapuon sa Marso 17 sa Cod 29. Naimbento kan mga siyentipiko ang real-time AI language interpreters sa rong device o app na kayang mag-translate nin taramon mantang nagtataram ang persona na haros daing delay. Nagagana ini sa paagi nin pagkuanin boses, pinagko-convert kan AI ang speech na maging text, pigta-translate sa target language asin pigbabasa o ipigpapahiling tulos ang translation sa laog sana nin segundo. Sa presente, widely available na ini kung saan mahihiling ang translator sa smartphone apps, AI translation earbuds, smart glasses with live subtitles, business conference tools, as in travel assistance devices. Istoryang naiiba. Para po sa satuyang special story, opisyal lang pinagbidbid kang Guinness World Records ang sarong Maltese chocolatier matapos ini magkrear kan pinakahalabang chocolate sculpture sa bilog na Kinaban. Ang sculpture sarong lumang modelo ning tren na may halaba ning 55.27 meters, mas halaba pa sa sarong swimming pool or Olympic swimming pool. Ang obra gibo sa purong Belgian chocolate as in kompuesto pa ning sarong locomotive as in 22 na carriages. Ang kada carriage nagtitimbang ning maabot sa 160 kilos. Pinagbida ang obra sa Milan sa pangingenot ka nagkrear kaini ni si Andrew Farugaya, sarong senior lecturer kang culinary arts sa Institute of Tourism Studies sa Malta. Flashback. Ngunya na aldaw Pebrero 24 taon 1862 namundag si Edelberto Evangelista sa Santa Cruz, Manila.
Natapos niya sa iyang pag-aadal nin Bachelor of Arts sa Kolehiyo de San Juan de Letran kan 1878. Pagkatapos nag-adal siya nin medisina sa University of Santo Tomas kung saan sinoportaran niya an sa iyang sadiri sa paagi nin pag-buy and sell nin Carabao sa Slaughter. Taon 1890 kan magpasiring siya sa Madrid kung saan namidbidan niya si Jose Rizal na inabisuhan siya na mag-adal nin engineering sa Belgium. Matapos an sa iyang pag-aadal sa Top Engineering School sa Kinakban sa University of Ghent, nagbalik siya sa Pilipinas kan Setyembre 1896 matapos magpuon ang revolusyon sa nasyon. Siya ang inarestar asin kinulong dahilan kan pugol niyang no limitang here asin el filibusterismo ni Rizal. Alagad nakatakas siya asin nagpasairarom sa komandansya ni General Emilio Aguinaldo kan Oktubre 22, 1896. Ginamit ni Aguinaldo ang engineering skills ni General Evangelista kung saan plinano ang mga kuta asin barikada sa Bacoor, Binakayan, Cavite Viejo, Munting Ilog, Silang, Dasmariñas, Imos, Salitran, Lumang Bayan asin Novelita na nagsirbing proteksyon laban sa puwersa kan mga Espanyol. Sa ngunyan ipinangaran sa iya ang sarong kampo kan mga militar sa Cagayan de Oro, ang Camp Edilberto Evangelista, ang pinakadakulang kampo sa Mindanao na may 129 hectares na area asin pinagtitiniran kan the 4th Infantry Division of the Philippine Army. Ipinangaran man sa iya ang duwang mayor na tinampo saro sa Quiapo, Manila asin Bangkal, Makati, ang General Evangelista Street. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Macho Balyaran, Miss Shara May Leron asin Mr. Jimos Barrios. Sa lado technical kay banta po si Chief Ramir Tanay asin si Sir Jerome Nico Martinez sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Mega Force Patrol asin sa pangaran kan mga nag-antabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa dial kang sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mostasa. Always number 1. Always DCGB. Always at your service. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime. God bless everyone. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12.